Handa mayaṃ vajirakitiyā bārājadhitā varadānagāthāyo bhaṇāma se. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakitiyā bhāsā rājadhitā narindirā cakkhivamsassadāyā daddasmindhapiyaṅkurā sirisobhaggasampunnā nītisatthavicakkhaṇā atthāya ratthavāsīnaṃ sabbakiccānakārikā idāni sā aggappatā khemassā varamaddhikā arogā nibbhayā hotu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balūpetā vaṇṇūpetā sukheṭhitā. Etena saccavajjena sotthi sā hotu sabbadā. Yaṃ puññaṃ karitaṃ raññā rājadhītuvibhāvitaṃ rājūnaṃ pūritaṃ gandhaṃ geyānañca pavattitaṃ taṃ tassā balasampannaṃ hotu taṃ sukhamāvahaṃ. Osadhaṃ viya dibbantaṃ dukkhaghātavirājitaṃ yo dhammo naradevānaṃ sammāsambuddhadesito jīvitopāyapajjoto padīpo iva jotako so tassā hadayāpanno sabbaṅge nihito sadā samantato parikkhāro paññāya pākato tathā appamattā ca bhūmindā dhammaṭṭhā hontu dayyikāti. Handa mayaṃ vajirakitiyā bhāmahāvajirarājadhitā pasiddhivaradānagāthāyo bhaṇāma se. Ratanattayānubhāvena sabbapuññāna tejasā vajirakitiyā bhāsā rājadhitā varaṅkurā dīghāyukā balūpetā vaṇṇūpetā sukheṭhitā niddukkhā hotu nissokā arogā akuto bhayā. Etena saccavajjena sotthi sā hotu sabbadāti. Handa mayaṃ kitiyābhāguṇakittanagāthāyo bhaṇāma se. Rājadhitā kitiyābhā ijjhāvahavissutā ahusayāmaraddhemanoramme cakkhivaṃsamhirājino dasamassapiyaādhītā susobhā piyadassanā nitiyā Yaṃ kusalā bhayattā subhatā guṇadhārinī, kiccā kiccakarāpi sudhammino, dhammarājino bahūnaṃ te samatthāya ye sayamaratthavāsino, vihāramappanādīhi ayaṃ sāsanajjotikā, samādiyati kālena sīlaṃ bhāveti bhāvanaṃ, ābādhikā dunāsāyaṃ gilānā dukkhapīḷitā, sādhukaṃ rogisālāyaṃ ti kiñci tāsi veccato, saṅgharājassa saṅgho hi parittaṃ bhaṇate. Tathābhāvesi bhāvanañcāpi rogābhāvāya ṭhānaso, vatthusayassa tejena yañca taṃ sañcitaṃ pure, mahiddhikañca yaṃ loke tāyevaṃ pattayāma kho. Sukhitā sukhitattā sā arogā nirupaddavā, anītikā anīghā ca jīvataṃ sarato sataṃ, samijjhatañca sabbaṃ taṃ dhammikaṃ yaṃ yadiccitaṃ, dibbataṃ kheraviṇḍūva sayāmarattha sirindharā.